بسم الله الرحمن الرحيم. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي، رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. باب أسباب الحدث. Ламаз керара доккхуш долу бахьанаш дуьйцуш дакъа ду хӀара. Значит, хьадас мутлакъ дичи, жиманиг лаьа, хьадас аьлла хьахадичи, цӀе яхча хууш дерг ламаз керара далар ду. Значит, вуду тӀедохьуш дерг. Иштта акбар луучу хенахь такъйид ду, хьадасул акбар. Цуьнан асбабаш тӀаьхьа догӀур ду. ХӀинца дуьйцуш дерг ламаз керара доккхуш долу хӀумаш. هي, и асбабаш, бахьанаш, أربعة, диъ хӀума ду. أحدها, хьалхарниг, диъанах цхьаъ, خروج شيء من قبله أو دبره. قبل الشخص أو دبره. Значит, خروج شيء من أحد السبيلين олу цунах. Значит, шин некъах, къубул ду цхьа хӀума араяьлар. إلا المني, мани йоцург. Мани из лийчар тӀедохь, ламаз карара ца дохь. Доккханиг тӀедохь дела, жиманиг тӀе ца даийтина. Доккханиг цо тӀедохь дела. Мутамаккин волуш, наб кхетта, цунна ихтилам хилчи, ламаз карахь долуш охьахиъна волуш, наб кхетта ихтилам хилча керара дийр дац. Я хьажарца, масала, я ойларца цунна и хӀолла хилчи, ламаз карахь долуш хилчи, ламаз карара ца до, но лийчар тӀе ду. ولو انسد مخرجه, махраж, асли йолу махраж, и къубулехь я дубурехь бохург ду-кх цунна, и, значит, къубул я дубур дӀакъовлаеллехь. وانفتح تحت معدته, цуьнан хьерал бухахь, желудкал бухахь, лууш дерг цӀонг ду. ЦӀонгал бухахь, даккхий цуьнан хӀума ястаелла, и лоьраш ястина цуьнан, и нажасат араяьлла меттиг баьккхина цуьнан цига. فخرج المعتاد, муӀтад йолуш, Ӏадате йолу хӀума араяьлла. بول، غائط, и санна йолу хӀумаш араяьлла, نقض, карара доккху. Значит, дӀакъовлаеллехь, асли ерг дӀакъовлаеллехь, тӀаккха керла хьаяьстинарг цӀонгал бухахь елахь. ТӀаккха муӀтад йолу, араяьлла, Ӏадате ара йолуш йолу хӀума араяьллехь, نقض, карара доккхур ду иза, قطعا, шеко, хилаф йолуш. وكذا, иштта карара доккху надир, надир йолчо. وكذا, иштта муӀтаде тера ю, ламаз карара даккхарехь, надир, наггахь бен ара йолуш йоцу. Масала, كدود тера, нӀаьна арабаьлла цунна иштта, керла хьаяьстина йолу оцу меттехула. في الأظهر. Азхарехь. Значит, надир ву карара доккху аьлла, азхар. Значит, ШафиӀи шина къовлах азхар дерг ду-кх, мукъабил азхар кхузахь захир ду. Хилаф, ражихь долу хӀокху къовланий, маржухь долу, карара ца доккху бохуш долу, маржухь долчунний юкъахь хилаф сильно хиларна, шен далил чӀогӀа хиларна вукхунний азхар аьлла-кх. أو فوقها، فوق المعدة. Даьккхина, и даьккхина долу Ӏуьрг, керла даьккхинарг. Асли ерг дӀакъовлаелла ю, وهو منسد, وهو асли ерг منسد дӀакъовлаелла йолуш. Значит, فوقها, иштта على السرة иштта ю. Значит, тӀехула хилча, я нийсса цӀонган тӀехь хилча, я цӀонган дозанехь иштта, цхьа кхечанхьа хилча. Главное, цӀонган лахара ца хилча. أو تحتها, цӀонган лахара-м ю, وهو, и асли ерг منفتح ю. فلا, карара ца доккху цо, иштта араяьлла хӀума. Надир хилла иза, я муӀтад хилла. МуӀтад хилла, я надир хилла, шинне хьолехь карара ца доккху. Иза Ӏеттаре хьукмангахь. Карниг до асли ерг ястаелла елахь, тӀаккха и керла даьккхина долу Ӏуьрг лакхахь хилчи, лахахь хилчи бен дац. Цига араяьлла йолу хӀумано ламаз карара ца доккху. Нажас-м ю иза, ну, ламаз карара ца доккху. Иза في الأظهر, вукханхьа санна ю цигахь йолу хилаф. الثاني, значит, дуьххьалениг خروج شيء من قبل أو دبر дӀайийна. الثاني, السبب الثاني, ламаз кара доккхуш шолгӀа бахьана, زوال العقل. Значит, хьекъал дӀатиллар. Хьекъал дӀатиллар. إلا نوم ممكن مقعده. Муьлхха а хьекъал чуьра валар. Жунун тӀе ягӀар, я игӀмаъ хилар, я вахар. Малар мел бахош хӀума. Я наб кхетта хилар. Массо а хьал юкъадогӀуш, завал Ӏакъл бохуш юкъадогӀуш. Цхьаболчара навм отдельно сабаб даладо, я асбабаш кхиъ ду олу. Нававис хӀокху завал Ӏакъл юкъа даийтина навма. ТӀаккха диъ хилча иза. Делахь набар хьокъехь юкъара доккхуш цхьа хьал ду вай, ламаз кара ца долуш. Иза إلا نوم ممكن مقعده. Шен охьахуу меттиг лаьттах аьтто баьккхина а волуш, наб йинарг, наб яр доцург. И доцург ду кара доккхуш дерг. Амма аьтто баьккхина а волуш охьахиънарг ву я шен, цуьнан карара ца долу ламаз. Значит, лаьтта охьахиъна хила я, гӀант тӀе хиъна хила я, кресло тӀехь хила я, машен сиденье тӀехь хила бен дац. Коьртаниг охьахиъна хилча, дукха долу дегӀ шен охьахуу меттиг тӀе даздина а долуш, иштта охьахиъна волуш. Цхьа хӀуманна тӀетаьӀина валахь, вацахь, тӀаккха цуьнан ламаз карара ца ду. КӀеда хилчи, онда меттехь хила иза, онда меттехь хила, я кӀеда сиденье тӀехь, кресло чохь хила иза, я дац, я гӀайбан бух биллина цу тӀе хиъна хила, масала, кху карара ца долу. الثالث, кхоалгӀа бахьана, деанах кхоалгӀаниг, التقاء بشرتي الرجل والمرأة. Стегий, зудчий ши чкъор вовшах хьакхаделар, чкъор чкъорах хьакхаделар. Цо ламаз карадо. На чкъор аларца мас, маӀар юкъара йолу. Масах хьакхаваларх, маӀарх хьакхаваларх ца долу кара, чкъор чкъорах хьакхавелча. إلا محرما. Махьрам йолу зудчух хьакхавалар доцург. Шена яло ца мегаш йолу шарӀехь. На постоянно хьарам йина, яло ца мегаш йолу зуда ю-кх. Цунах хьакхавелларг, валар ву ламаз карара ца доккху. Иза في الأظهر. مقابل الأظهر ву махьрам хьакхавелча кара долу аьлла. أو لامستم النساء аьлла. Ан-ниса Ӏам ду цигахь, махьрамиг йоцург юкъа йогӀу аьлла. И ду цуьнан мукъабил азхӀар. Делахь азхӀаро цигахь Ӏиллат истинбат йина гуш дерг, мазиннату шахӀват йолуш бу. То есть шех хьакхавелча шахӀват меттахдала тарлуш болу зударий, а цу тӀе даьхьна. А махьрама махьалл яц шех хьакхавелча шахӀват меттахъяла. Нани, йоӀ, йиши, иштта да. Ша шех хьакхавелча мазиннат шахӀват меттиг яц. Цундела царах хьакхавелча карара ца ду. والملموس كلامس في الأظهر. Ламис ша хьакхалуш верг, малмус шех хьакхавелларг. Ламисин карадалар иттифакъан ду вай. А малмус шех хьакхавеллачунна, масала, стага зудчух дӀахьакхавелла зудчух. Стеган карара далара барт хилла ду, хилаф йоцуш. Хийра зуда ю-кх уьш, хийра зудчух хьакхавелла ву стеган карара дала барт. Ну, шех хьакхаелларг юй, цуьнан доли карара, дола في الأظهر. АзхӀар мукъабил ву, ламиси бен карара ца долу, малмуси карара ца долу. Ламис стаг хила, малмус зуда а йолуш. Или наоборот, ламисату зуда ю, малмус стаг ву. Шине хьолехь. Кха мукъабил азхӀар ву, ламиси бен карара ца долу. МуӀтамад дерг, ламиси, малмуси шинне карара далар ду. Хууш хила ди, ца хууш хила ди. Массо а хьолехь вицвелла хила ди, масала. Цхьана массо а хьолехь мутлакъан карара долуш. Лаам болуш, ца боцуш, шахӀват меттахдаьлла ца даьллехь. ولا تنقض صغيرة. Жимачо карара ца доккху. Жимачух хьакхавелчи, орца дага хийра йолчу жимачу йоӀах хьакхавелчи карара ца доккху цо. Жимнига и санна долу зудаберехьа, Ӏадатан, шен тӀабиӀат салима йолуш верг вуй, цуьнгахьа ойла хир йоцуш, жима цо бер лоруш ерг дуй, иштта ерг ю и жимниг. ТӀаккха хӀоккхул оццул аьлла шарш дац цигахь, хьан булугӀ кхаьчна яц иза. ТӀаккха я булугӀ кхача герга яхана а яц. ДегӀана тоьлла яц гӀийла ю, эгӀаз олу иза иштта. Бер кепехь ю-кх иза. Карара ца до. Амма дегӀ тоьлла йолуш, дегӀ дуьзна иштта муьлххачу хенахь булугӀ кхача тарлуш, кхача там болуш ерг, цунах хьакъ хилча карара ду. وشعر, масах хьакъ валаро, وسن, церга, وظفر, марх, في الأصح дуьтуш. Хилаф ю асахь долчуьнгахь. Кху керара ца далар ду. Асахь хилчи хилаф асхьабаш вужух юкъахь ю, асхьаби вужух ШафиӀи мазхӀабехь болу мужтахӀидинаш бу-кх асхьабаш. Церан вужух юкъахь ю. Шиъ кхин сов важа ву. Значит, ражихь долчун мукъабил дерг сахьихь ду. Цуьнан далил чӀогӀа долу дела, хилаф сильно хуьлу, хилаф сильно йолу дела асахь аьлла. الرابع, доьалгӀаниг, доьалгӀа бахьана, ламаз кара доккхуш долу деанах тӀаьххьара доьалгӀаниг, مس قبل الآدمي ببطن الكف. Адамий, значит, адамий аьлла цо, мила валахь, стаг хили, зуда хили, воккха хили, жима хили, дийна хили, делла хили иза. Цуьнан къубулх хьакхвелла. Ша шениг хили, кхечуниг хили иза, бен дац. ببطن الكف, кера юккъе иштта лууш дерг пӀелгий гайша а ду. Хьакхвелчи ламаз кара доккху. Иза мазхӀабехь хилаф йолуш, къубулехь хилаф яц. وكذا, иштта къубули тера ламаз кара доккхуш في الجديدехь, жадид мазхӀабехь, حلقة دبره, дубури, дуье юьхь олу цунна, махраж юкъе лууш дерг, и непосредственно кха юьхь долу меттиг, хьаеллаш меттиг, ара. Цунах хьакхвалар. Иза жадид. Къадимо цунах хьакхвелча кара ца до аьлла хилла. Значит, жадид аьлча хаьа, тхан мукъабил дерг къадим дуй. Къадимо только къубулх хьакхвелчи бен кара доккхуш дац аьлла. Муътамад дерг жадид ду, къубул, дубур шиннех хьакхвелчи карара долуш ду. لا فرج بهيمة, хьайбан фаржах хьакхвелча ца до. Иза махьалл шахӀват яц иза. Мазиннату шахӀват яц. Нормально адамийн мазинна шахӀват яц иза. ТӀаккха цунах хьакхвелча карара ца до. Масала, устагӀа, бежан йийцаш и дӀасайоккхуш, вовшахйоккхуш, иштта котам, масала, вовшахйоккхуш нах ларвала, хьашто яц, ламаз карахь карадер дара бохуш. وينقض فرج الميت والصغير. Велла стаг я зуда, цуьнан фаржах хьакхвеллачунна карадер ду. СагӀир жимачунниг а, жимачун фаржах хьакхвелларг. Значит, лууш фаржах къубула а, дубур ший. Значит, веллачун хьакхвеллачун ду, ну, аса веллачун шен карадер дац. Ламаз дакъа лийча а деш, масала, ламаз эцийтина ду дакъа. Цунах хьакхвелчи, иштта ламс юьйцу меттехь хьахо там болуш дара, ламсехь, значит, бошдерг зудчух хьакхвелчи, и дийначух хьакхвелча ду иза. Малмуси карадала. Амма малмус велла валахь, я елла ялахь, цунах хьакхвеллачунна кара ца до. Масала, веллачу стагах хийра зуда хьакхъели. Зудчунна карадер ду, ну, дакъий дер дац. Цунна таклиф дӀа ма яли веллачу, таклиф яц. Иштта елларг зуда ю, цунах хийра стаг хьакхвели. Хьакхвелла стаг карадер ду, амма елла зудчун дакъий карадер дац ламаз. Амма бехке меттехь, амма бехке меттехь, бехке меттехь хьокъехь, цунах хьакхвалар хьокъехь, стаг зуда бен ма даций, джинс цхьаъ хилчи, ший зуда ю, я ший стаг, я джинс разный хилчи, фаржах хьакхвалар бахьана долуш. Кера юкъий я пӀелгий гайшший. Ши куьг вовшах дилчи, тӀе таӀийчи, вовшах хьакхалуш йолу меттигаш ю-кх уьш. И хьакхвелчи карара ду. Веллачунниг хила и фарж я жимачунниг хила. Цундела нана шен бер дуьллуш хьакхвелчи, елча иза цӀанвочу хенахь карара дер ду цунна. Магар и шен хьажатан мега цунна иза, ца дича ца даларна, ламаз карара дер. ومحل الجب, Значит, бехке меттиг дӀаяьккхина, борша дерг бехке меттиг къубул закар дӀадаьккхина меттиге хьакхавар ву а карара доккху. Значит, цу закари асл цига хила меттиг ю иза. والذكر الأشل, болх ца беш долу. ТӀаккха закаро карара доккху. وباليد الشلاء, болх ца беш долу, лелаш долуш долу куьйгаца хьакхавеллехь карара доккху. في الأصح, доккху хьахинчу масалашка. ولا ينقض رأس الأصابع وما بينها. ولا ينقض, карара ца доккху, رأس الأصابع, пӀелгийн буьхкаш. Мала ши куьг вовше дилла тӀетаӀийчи, вовше хьакха ца луш йолу меттигаш. ПӀелгийн буьхкаш хьакха ма ца лой. Иш юкъара доцу карара ца доккху. وما بينها, пӀелгийн якхаш карара ца доккху ламаз. Иштта каффи йистонаш, агӀонаш, цо карара ца доккху. Иза ламаз карара доккхуш долу хӀуманаш дара. ХӀинца ламаз карара даьллачунна хьарам хуьлуш долу хӀуманаш дагар ду. Ламаз карахь доцучунна дан ца мегаш долу хӀуманаш. ويحرم بالحدث. Хьадас мутлакъ дича вара, хьадасул асгӀар ду, ламаз карара даьлча хьарам хуьлу. الصلاة, ламаз дан хьарам ду, массо а тайпа, фард хуьлу, суннат хуьлу. والطواف, иштта КаӀбатан гонахь тӀаваф дар, фард хуьлу, суннат хуьлу. وحمل المصحف, Къуръан дӀадахьар. ومس ورقه, цуьнан кехатах хьакхавалар, Къуръан яздина долу кехатах. وكذا جلده على الصحيح. Значит, хӀокху тӀе кхаччалца мазхӀабехь хилаф йолуш: الصلاة، الطواف، حمل المصحف، مس الورق. Иза хилаф йолуш. Хилаф йолу хьакъастиг, وكذا аьлла. وكذا جلده, мусхьафи жилд шига, цуьнан тӀехула обложки, иза على الصحيح, обложка боху цуьнан, мужалт ю-кх, мужалт. Иштта обложка хир ю, тӀехь хьарчийна йолу клеёнки обложка хили, кехатан обложка хили, цу тӀехь мел ю. Амма мужалдан тӀера хьаяьлла елахь, тӀаккха юха тӀейилла Ӏалашо йолуш хилча хьан, цунна хьакъаьстина елахь, Къуръан чуьра долу, духу, хьадас тӀера мужалт хьайолу. И юха, и Къуръан дег, и тода Ӏалашо, и тӀейилла Ӏалашо йолуш валахь, йистха охьадиллина елахь, и мужалт, ну, цунна тӀе йомехь тӀелато, тода Ӏалашо йолуш и валахь, тӀаккха цунах хьакхавала ца мега ламаз карахь долуш. Юкъ йолу тӀериг бан. Цунах тасъелла йолчу. Тасъелла йолчу. الله أعلم. Ерг ду. وخريطة, Къуръан чу дуьллуш болу тӀоьрмиг. وصندوق, цуьнан сундукъ, коробка, ящик, цунна кечйина йолу и тӀорказ. فيهما مصحف долуш, шен чохь мусхьаф долуш. Чохь долуш. Амма чохь доцучу хенахь, ражихь дерг, чохь дацахь, цунна йина елахь, ну, цу тӀехь дацахь, хьакхавала магар ду ламаз карахь ца хилча. وما كتب لدرس قرآن, Къуръан дарс, Къуръан Ӏамо яздина долу. То есть Къуръанах хӀума яздина Ӏам дархьама. Кехат тӀе яздина цунна, я у тӀе яздина цунна, доска тӀе яздина, Ӏамо нийят долуш яздина. Масала, كلوح, тера, уне, хьалха заманахь у тӀе яздеш, хӀинца цхьацца махкашкахь у тӀе яздеш шайн дарс санна йолу и хьиссат юй, Ӏамо йолу, и тӀе яздеш дан ма ду хӀинца. Иза мегар дац, ма хьакхавала في الأصح. أصح. Значит, и Къуръан Ӏамо яздина делахь, Къуръан нийят долуш яздина ду иза. Вуьштимма табаррукан яздина делахь, иза юкъара доккху. Табаррук нийят долуш, тергал деш дерг яздечу хенахь, аса яздечун хӀун нийят хилла? Ахьсан Къуръан Ӏамо хила, я шен деша хила, я дац, иштта делахь, ца мега цунна хьакхавала. Амма табаррукан яздина делахь, беран вала я воккхачун вала, иштта коьртаниг чу дӀатоха табаррукан. Аса нийят делахь, цунна хьакхавала мега карахь доцуш. والأصح, кхин сахь дерг, حل حمله في أمتعة. Кхин йолу партал юкъахь, дӀахьуш, хьайохьуш хӀуманаш юкъахь шен. Цу юкъахь дӀадахьа магар, ламаз карахь доцуш. Значит, табаӀан, именно Къуръан дахьа нийят дацахь, ша хӀуманаш дӀаяхьа нийят ду. Цуьнан юкъахь ийна ду. Значит, табаӀан хилар ву зе ца ду. Иштта, وتفسير. Тафсирах хьакхавала магар. ودنانير, динар, деши ахча, иштта дарахим, иштта шен тӀе Къуръан яздина ду. Цхьацца заманахь Къуръан яздина хилла, иштта арахецна хилла ахча тӀехь. قل هو الله أحد долуш, масала. Иза حاجةً, даруратан ламаз керахь доцуш цара хьакхавалар ду. لا قلب ورقه بعود, мегар дац. Цуьнан кехат, Къуръанах кехат дӀатаса, بعود, дечиг санна йолу хӀума, масала, къоламца, ручканца, ламаз керахь доцуш дӀатаса мегар дац. وأن الصبي المحدث لا يمنع. قلب ورقه بعود бохучун тӀехь истидрак ю, дӀатасар. Тафсила ю. Хьасан шех. Къуръан хоттаделла далахь иза мегар долуш, Къуръан тӀехь. Амма хьаделла далахь, я ша отдельно яздина далахь, мегар долуш. Хьамл ю яций. Къуръан тӀехь хилчи иза, дӀатесчи хьамил ца лору хьо иза. Мегаш. Амма тӀера хьаделла кехат ду, я дуьхьал дуьйна иштта Ӏамо яздина ду иза кехат. И дӀатесчи, ахь тӀаккха хьамил хуьлу, и ца мегаш, тафсил. А доска тӀе объяснять деш, и хӀума Мегар ду. Ша шех цунах хьакхалур вац, амма тӀе хӀума охьатар иштта дац. Хьамл ца йо цо. Я масса яц, я хьамла яц. لا قلب ورقه بعود. وأن الصبي, صبي булугъ кхача верг, المحدث волу, لا يمنع, бухӀ ца туху. Цо хьакхавала Къуръан, дахьарх хьакхавала. Ӏам дар, аца Ӏалашон дуй. Цигахьа цуьнан ламаз эцийтар, ламаз керла массо а цуьнан ламаз эца баьхчи, иза къехкар ву Ӏам дар. ТӀаккха цуьнан аьттонна, цуьнан къахка ца къахки, цуьнан Ӏам дайта рухсат дина, магийна. Амма ламаз дайта ца мега, ламаз керахь долуш. ВорхӀ даьлла бериг ламаз дайча, ламаз керахь дацахь, ламаз эцийта дезаш. Къуръан Ӏам деш, Къуръан хьаэца жуз, масала, цунах. Иза именно Ӏам дар. Амма Ӏамош воцуша, хьадаьхьа Къуръан дахьо бохуш, и ца мега ду, ламаз керахь дацахь. Именно непосредственно Ӏамо шен хьуьжаре воьдуш, цигахь цӀа валлалц цу кхана. И цуьнга ца мега хьадайтар Къуръан, жимош дуьйна дӀа мега дац. Жима вархӀар валлалц мумаййиз вацахь, иза вуьшта цуьнан тамкин ян ма ца мегий, цуьнан и, цуьнан лардан ма ца хаьа. Цу миччанхьа охьатоссур ду, и датӀор ду, цундела ца мега цуьнан тамкин ян. Вуьшта верг мумаййиз ву. И Къуръан дуй хууш, и лардан дезий, охьатаса, бехда ца мегий, датӀо ца мегий хууш верг ву, и ву. Цуьнга дала мега Къуръан. Ламаз керахь Ӏамош хен юкъана эр ду, Ӏамо Ӏалашонна далахь цуьнгахь. И гӀарад йолуш далахь, ламаз керахь ца хиларх. Гечдеш ду, магош. Валийна ду геч, цунна беранам къа ма даций. Валийна мега цунна, и аьтту баккха цунна, и Ӏам дайта, и къахка ца къахкийта. Дика ду. قلت, истидрак еш ву Навави, Алла къинхетам бойла цунах, РафиӀина: الأصح حل قلب ورقه بعود. قلب قلب حل, хьанал хилар, قلب ورقه, цуьнан кехат дӀатаса, بعود, дечиг санна йолу хӀуманца бохург ду цунна. وبه, хьанал ду бохучуьнца, قطع العراقيون، والله أعلم. МазхӀабехь ши мадрасат, مدرسة العراقيين، مدرسة الخراسانيين. Иштта, цара шин мадрасат юкъахь хилаф хилчи, дукхахьолахьа Ӏиракъи, церан раъй и хуьлу тоьлла. Хурасанийнаш ца магош, важа хьаялийнарг мега дац боху хурасани, церан раъй ю, Ӏиракъиюнаша мега ду аьлла къатӀ йина. И муӀтамад ду. Ну, цигахь йийцина йолу тафсил и ражихь ю, тӀаьхьа далахь. Мега долуш тӀаьхьа дацахь, ца мега шуна яц ша, тӀаьхьа дацахь, хьамлинарг хуьлахь цуьнан царний. ومن تيقن طهرا, ламаз керахь дуй билггал хиънарг, أو حدثا, я ши кера даьллий билггал хууш волу, وشك في ضده, цуьнан бӀос долчуьнга шеко хилча. Ламаз керахь дуй билггал хаар, и кера далар, и ду цуьнан диддиг, цуьнгахь шеко хили. Ламаз кера даьллий билггал хаар, ийцирий те аьлла шеко, диддиг ийцирий те аьлла цуьнгахь. عمل بيقينه, якъин долчуьнца Ӏамал йира. Дуьххьарлерчуьнгахь ламаз керахь ду аьлла хьукм дийр ду, шолгӀачуьнгахь ламаз керахь дац аьлла хьукм дийр ду. فلو تيقنهما, шиъ шегара даьллий хаьа цунна. وجهل السابق, цхьа молниг хьалха хилла ца хаьа цунна. Цигахь فضد ما قبلهما في الأصح. Цаьршиннал хьалха хиллачунна дидд ду-кх. Нагахь санна, масала, Ӏуьйранна хьалагӀаьттина, Ӏуьйранна хьалагӀаьттина, наб бина хьалагӀаьттина ламаз карахь ца хилар. Юха ламаз эцна. Цигахь хӀумма хьалханиг муьлха ду хаьа цунна. Цигахь хӀумма шен ламаз карахь ду аьлла хьукам ду цунна. Ша хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа ламаз кара долуш долу бахьана даьлла цуьнгара, тӀаккха эца а эцна цо. Ну, цаьршиннал хьалха муьлха даьлла ца хаьа цунна. ТӀаккха цаьршиннал хьалха дерг хӀун ду хьаьжна, цуьнан дидд хьаьвза. Цаьршиннал хьалха хӀун дара? Цаьршиннал хьалха наб яра-кх. Наб ламаз карахь ца хилар. Цуьнан дидд карахь хилар. Ша хӀинца ламаз карахь ду аьлла хьукам, шен карахь ду аьлла хьукам. Нагахь санна цаьршиннал хьалханиг тахарат хиллехь, тӀаккха цуьнан дидд дерг хьадас ду аьлла, шен ша тӀаккха мухьдис ву аьлла хьукам дира. Иза في الأصح ду. Таждид еш хилар ца хилар а ду. Кхунна связан ду. Тафсилий. Иштта ма цунна тафсил. Кхо ижмалан до таждид дар Ӏадат дерг доцург цо билгал ца деш. Иштта жайнашкахьа и къастам ма бой. Нагахь санна цаьршиннал хьалханиг хьадас хиллехь, цуьнан Ӏадат хиллехь ца хиллехь, хӀинца мутатаххир лур. Амма цаьршиннал хьалханиг тахарат хиллехь, тӀаккха эццахь тафсил ю. Нагахь санна цуьнан Ӏадат хиллехь, ламаз карара даккха, лууш дерг ламаз карахь долуш тӀе ламаз эца Ӏадат хиллехь, тӀаккха и хӀинца мухьдис лору, хӀунда аьлча цо и дина долу тахарата таждидан тӀе а дахь, карахь долу ламазан тӀе эцна ламаз лерина, тӀаккха важа хьадас дуьсу, а хӀинца мухьдис. Нагахь санна цуьнан цаьршиннал хьалханиг тахарат хиллехь, цуьнан Ӏадат ца хиллехь, тӀаккха и къаӀидат. И йийцина къаӀидат ю-кх иза, цаьршиннал хьалханчун дидд дерг. Значит, тӀаккха цуьнан ламаз карара даккха Ӏадат ца хиллехь, цаьршиннал хьалханиг тахарат хиллехь, хӀинца иза мухьдис. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.